Keyboard thak. Toupa vualzawlna keyboard thak. EBCC Khominthang te'n a tuni a va kilei hia. A man ni le 80,000 value khong hi. Tuna heutupa na hun na ni lel lel. Cha, a bawm a tawi a maw cha. Hun thei a cha la, hi lo si. Lai, lai. Na lian zaw hia, na lian zaw hia, neu zaw hia. Wow. Nalh chi. Wow. Wow, dawk dik mahmah ta mel. Hiai hi a manpha thei pen a, Pathian phatna ding a zat ding. Tuailaite, saptuamte'n a. Ah, hoih mahmah ei. Wow. Has. Touch screen zomah hia le mai kha. Simo yang ngo. Lua na lua. Het nop lua ei. Hoih mahmah ei. Nalh lua. PSR ASX 700. Yamaha company apan. Tuna heutute gel in a fit di dan khong. Ahihkeileh van neu, van poimoh tuamtuamte phelhna a nei lellel uh ahi. Na ngak ni hong vak thei ma dan sa. Chairman pa hiai bul khin na. Oi ya. Connection bawl di, test di. Thak thak in a, Toupan hichibang a keyboard hoih a saptuamte kiang a, a hausakna kop a hon piak man a, a thak thak in a Pathian tung a kipahthu ka gen thak thak ahi. Hiai a, hiai tungtawn a biakpiakna hing taktak, tuailaite bang ahihkeileh naupang lamte bang ahihkeileh mipi saptuam mipi in a biak theih zel leng i kilamen ahi. Hon ta le. Tuna heutupa chairman pu'n hon ong ni, a onna hon nei ding ahi. Touch screen ahi. Screen touch screen ahi. Hiai kha style ahi a. Hiai kha mai ka pai mai hi. Hiai mai ka kha tulai smartphone toh kibang mai hi. Hiai kha hichi ahi a. Che ging thei mai hi. A ging le hoih mahmah ei. A che hong le maw. maw. Hiai kha. A rock deuh music bang hi leh leng hichia hi. Wow. Itu na chimoi lang dile. Hoih mahmah. Toupa vualzawlna hiai bang a saptuamte'n kidong ahihmanin a, a thakthak in a, Toupa tungah a saptuamte min in a kipahthu i gen thakthak ua hi. Toupa siam in kipahthu sa lon gen ni, keyboard thak tang. Toupa mung hi zaw e. Keyboard hiai a sak dan khong, ahihkeileh a man zah khong. YAMAHA keyboard. Kipak lou omlou, kipak vek, keyboard thak toh. Kipak vek ka hi uh. Kipak huai mahmah. Hichibang a keyboard hoih. Hichibang a keyboard man tou. Pathian phatna ding a, amah amah in hon piak ziak in a kipahthu Pathian tungah i gen thakthak.